Mipa tak Awmdan tur pasari te. Heng nun kong pasari te hi zom la miparil runat na tam tak ipumpel theidon ani. Pakhat na may che mangay na ngenin peboy du su. Mangay na hi angen chuo chi ani lova. Iza omna ihlau vek zog don ani. Pahni na may chia in za lau takan ti che in en liam may lawang che. In lay chin na tra a thei ngay lo. Pathum na ita na len turin may chia ngen ngay su. Kalsan che adu chuanin kaltir may ro. Mipa tak chuan ngoy rangin an kaltir may trin. Palina mipa dang wanga kalsan to tu che chu. Ine na kaukir to ngay su. Inun ati chevek mayang. Pangana may che pakat in chu wangin imipat puinen in ti buaya mo. In suole mo tingay hau suang che. Mipa tak chuan chu tiang in chu ngay may chia chu. An kalsan mak may trin. Paruk na may chia best friend ata na mipa nay tumtat chu. Nay ngay suang che. Pasari na itsak lawlay may chia mutir ngay hau su. Suway tu chu at sakin adin na ngaya ading tlat turani. Heng til pasari de hi zom la miparil runat na tam tak chu. Idam chungin ipumpel theidon ani. Let's go!